that is Chilean culture art troupe in Kaptum Luang Prabang ເຈົ້າ. ຂໍສຽງຕົບມືອີກໃນບາດໜຶ່ງເນາະ ຄະແນນເນາະ. ນີ້ແຫຼະເພິ່ນວ່າລູກຫຼານເຮົາ ເພິ່ນວ່າຄັນບໍ່ໄດ້ເຫັນຫຼວງພະບາງຈັກເທື່ອເດ້ ເພິ່ນວ່າເນາະ ຟ້ອນຫຼວງພະບາງເປັນເດ້ ເພິ່ນວ່າເນາະ. Right, so the beautiful song or dancing around beautiful city of Luang Prabang. Luang Prabang is one of the Laos capital city. So if you never visit Luang Prabang, I urge you to do